MDRRM pagudpod. Ayan, agtultuloy kano kada gitoy agundaway. Inte man maki damag manipod pa lang kini Idol Dennis Gabriel Alipio, manipod pa lang itangay pagudpod. Toto Bagyo IFM News Special Coverage. Idol Dance, kamen. Deta signal na tan ayang barangay na agpukaw-pukaw ti signal, agpukaw-pukaw pa ti kuryente kada kwada. Sige, Idol Dance. Yes, Idol Bernard, at tutuloy iti clearing operations, iti pagudpod MDRRM, iti ng takan ni Bagyo Uwan. Gapot iti piso ng saknes ti angin, naruwain kay kaso. Hingga sa lahat na tumtumba, gabo pa lang kaya ito napit siya ng angin. May sapay ng pagtingan, iti natupukan, iti nakasala kayo. Yung daw sumutlaing nga iniktat, iti panakabagi, iti NDRM, kinti lokal, iti pagudpod Ilocos Norte. Namuan nga awan pinagangran, iti ito nga napit siya ng angin, iti malapos, iti pagudpod, iti exit, iti Bagyo-Uwan, iti pinitong area of responsibility. Iti agdamag tuloy-tuloy, iti mandar ito sa aming bumarangay para iti sa kamay nga panagalos ito yung aldaw gabot simbar natin iti panyang puna mang nagnama iti NDRM ito yung aldaw kaya mawaklitan iti naskin nga may pakli para palang iti kinaseguridad iti umilikin iti motorista nga glasat ka iti kakalsada iti sakop iti pagudpod Ilocos Norte. Nagyaman ti pagudpod gabot taon sa kalaboy tudon lahat di kadanta adaman iti na-prepare di nga pagpagay niyan kaatinapo ko na da angin laing iti manapos iti pagudpod di kalman ken kaspamitan iti nasabang apaset iti agsapa iti tayo laing sa bagong daway. Damag pala man iti pagudpod Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.